Abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, kơmơi tơm biă mơnit mông kiăng yơh tơlơi biă, kơ ană ƀuôn sang Dega ta ƀuh kơ tơlơi ƀing kơnuk kơna Yuan, kiăng Yuan kơ ñu pô. Hil laih dơ̆ng tơm rup ông Tập Cận Bình, Nguyễn Phú Trọng, lĕ Hồ Chí Minh, laih dơ̆ng ông Tô Lâm. Anŭn ñu lĕ ƀing anai yơh djă kơjăp laih dơ̆ng pơrai kơ mơnuih ană tring ƀuôn sang. Anŭn ta ƀuh Yuan ñu, ñu dŏ tơ anai met wa ah. Hiư̆m pă lĕ. Ñu dŏ čar arăng ñu dưi ngă, laih dơ̆ng pơkơdơ̆ng tơm rup anai dih, ngă sat, laih dơ̆ng ñik ñak dơ̆ng đang kơ ñu pô. Anai dŏ ta ƀuh ră anai, tơm ƀing tăp met kơ lơ 30 blan 4 thŭn 2025 anai ñu lu mơnuih hŏk mơak tơm, pă anih čar Mi. Pơ ƀing Việt Nam, hiư̆m pă tơlơi ñu hŏk mơak anai ñu hmâo tơlơi tăp năng mơ̆. Yua anŭn hơnai ñu kiă kriê, Yuan iâu bảo vệ chặt chẽ biă mă. Huĭ dah hmâo tơlơi rŭng, mơni mơnăm. Anai dŏ tơm hrơi dơ̆ng, anai lơ 28 laih. Dŏ tơm hrơi dơ̆ng truh lơ 30 blan 4 thŭn 2025. Lĕ ta ƀuh kơ tơlơi lŏn ala kơ ñu hiư̆m pă ta ƀuh ñu jing. Mơ̆ng rơngiao hiư̆m ƀơi, tơlơi hŏk mơak, mơ̆ng lăm hiư̆m ƀơi, tơlơi ur krao hă, ƀôdah tơlơi pơtuh hă, hiư̆m pă ta ka ƀu thâo, tui hăng ñu lĕ lĕ samơ̆. Yua biến cố ñu lĕ. Ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Blan ƀơi ka thâo ñu cảnh báo hlâo laih. Ƀôdah lơ 30 anai hă, tơlơi hŏk mơak anai hă, ƀôdah rơngiao kơ anai, blan ƀơi ta ka thâo. Anŭn ră, mơi brơi sem lăng tơlơi video ƀing Yuan hải ngoại, pă anih čar rơngiao. Tơlơi ñu ngă rup laih dơ̆ng, ngă lĕ kiăng mưč mač ñik ñak dơ̆ng đang Cộng sản Việt Nam. Anŭn brơi sem lăng. Quý vị thấy có nhục nhã không? Có một chủ tịch, có một tổng thống ở nước nào mà quý vị Có chú Hùng Vinh mà. Đau khổ quý vị. Dạ. Đây là lá cờ báo chí mang về Việt Nam chứ không phải lá cờ của người Việt Nam. Để cho quý vị so sánh hai lá cờ có y hệt nhau không? Đây là những ngôi sao, trong đó sẽ có một ngôi sao nữa là Việt Nam sẽ sáp nhập năm tỉnh ở Bây giờ nếu tất cả người dân Việt Nam đứng lên đoàn kết với nhau để đánh đuổi lũ cộng sản thì Việt Nam sẽ triền miên, triền miên trong bóng tối. Vì dân tộc Việt Nam của chúng ta, ông cha của chúng ta dù có 1.000 năm đô la. Tơ yơh rơp lăp ih ƀuh laih, kơ tơlơi ñu pơhmutu kơ sem gru. Hla kơ anai lĕ, hla kơ Việt Nam, hăng hla kơ Trung Quốc, ñu pha ria mơ̆, mơ̆ pha ria ôh. Kơnơ̆ng ñu lui ha sar pơtŭ đôč. Hla, msĕ mơ̆, mriah, msĕ mơ̆, msĕ lui. Anŭn Việt Nam hăng Trung Quốc lĕ, Trung Quốc lĕ Việt Nam ñu yap lĕ bờ kênh thứ hai. Trung Quốc tal dua jing. Yua kơ ñu kiăng khăng lĕ, lĕ anŭn lĕ. Tơlơi anŭn Trung Quốc lĕ jing hla kơ mơ̆ng pă ñu mă, hla kơ mơ̆ng Trung Quốc mơ̆, pơtrŭn. Laih dơ̆ng pơtŭ msĕ mơ̆. Anŭn phrâo anai ñu thâo, ƀu djơ̆ phrâo anai mơ̆ng hlâo tơlơi săm ñu ƀu dưi ngă ôh yơh anŭn ƀuôn sang. Anŭn hơnai lĕ hao biă ôh ƀing ñu, ƀing Yuan tổ chức lu mă, yua kơ lĕ mơ̆ng trong nội bộ đảng kơ ñu anai lĕ hmâo lu cộng sản bào chế, pơkơdơ̆ng brơi Việt Nam Cộng Hòa. Anŭn mơi brơi sem lăng biă kơ tơlơi video dơ̆ng, hăng tơlơi yit lĕ anai. Ñu tơm Tô Lâm anai ƀơi ah. Anai ƀing Yuan hải ngoại anai ƀơi ƀă. Tơlơi pơdơr. Tăp met lĕ ngày 30 anai săm ñu ngui mơ̆ng kơ anai ngă mơ̆ng kơ anai pơkơdơ̆ng kơ đảng cộng sản Việt Nam. Tơdah ñu tơm lơ 30 lĕ, jing djơ̆ cộng sản hŏk mơak jing. Anŭn ñu mă hrơi lơ 28 anai yơh. Kơ tơlơi kơdơ̆ng cộng sản ƀu tŭ ư, abih bang bruă hơdră cộng sản anai. Arăng Yuan ñu pôn kơ. Kơ pơčah tơ ngao dih. Tơlơi pĕ kơ nhạc ñu anai, ƀing Đảng Cộng Hòa. Hải ngoại. Anŭn anai ƀing Yuan ñu ih ƀuh laih, kơ tơlơi ñu tổ chức lễ ñu pơkơdơ̆ng hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Lĕ tơlơi pơkơdơ̆ng kơ ñu lĕ, ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng hăng ƀing dŏ hơdip kơ ôh, ñu pơkơdơ̆ng hăng pô djai dih. Yua kơ tơlơi pô djai Hồ Chí Minh. Anŭn anai ƀuh wơ̆t ană čô ñu mơsĕ mơ̆n, tơlơi ur krao anai dih lĕ, kơñăm rup, teng rup Hồ Chí Minh ñu teng anai yơh. Anŭn truh tơlơi anai lĕ ta ƀuh, ñu lu anih, lu kwar. Tơlơi pơkơdơ̆ng anai. Tơlơi pơkơdơ̆ng lĕ, tơlơi rơngot hning. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản tơlơi hơ̆k mơak. Pơ mơnuih čăt rơngiao, tơlơi rơngot hning. Luč lŏn ala, djai kơnung djuai mơnuih. Mơ̆ng anŭn wơ̆t đuôn sang Đêga ta pô. Ñu hơ̆k mơak tơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ hơnai prăp met anai, ta mơ̆ hơ̆k mơak prăp met lĕ lơ 30 blan 4 thun 2025 anai lĕ kơ tơlơi lĕ giải phóng Việt Nam, Việt Nam. Anŭn tơlơi giải phóng ta thâo hluh mơ̆, tơlơi giải phóng, giải phóng lŏn ala ta pô hă. Ƀu thâo krăn ôh tơlơi lĕ, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi hơ̆k mơak Yuan ñu hmâo mă lŏn đe Tây Nguyên ta. Pơdjai đe met wa ayŏng adơi plơi pla ta. Đuaĭ tơ čruh čruk, đuaĭ tlê tlô, đuaĭ čư̆ čan. Djai pơdih, djai pơdih. Samơ̆ ta dŏ ñu ta hơ̆k mơak mơ̆ ta. Hơ̆k mơak brơi lĕ Yuan anŭn. Yua kơ ta ƀu hơdơr ôh kơ bruă lŏn čar Đêga ta pô. Anai yơh ƀôn sang. Anŭn anai grăp mơnit mông grăp lĕ mơi đung hăng thư abih bang bruă ta anăm mŭt hăng pul Yuan ôh. Dŏ pơ Mi, dŏ pơ Thái, dŏ pơ Việt Nam mơsĕ mơ̆n thâo khŏm răng bruă kơ ta anai. Yuan lĕ bruă Yuan. Tui ih ƀuh laih rup ƀơi tlôn anai hiư̆m pă. Yuan Cộng Hòa. Ñu pơkơdơ̆ng, đảng kơ ñu pô, khua kơ ñu pô, kiăng plih khua đôč. Tơdah ƀing ñu hmâo tơlơi dưi hiư̆m pă, ih thâo tlaih, ih thâo tlaih ñu, ăt ih dŏ ñu mơ̆n. Samơ̆ ñu mơ̆ djă akŏ ih. Ñu ƀu kiăng ôh ih dŏ kiăng kual hơjăn. Samơ̆ ană ƀôn sang ta kiăng mơ̆, ƀing Yuan ñu mơsĕ sa lu yơh. Yuan ngŏ, Yuan yŭ mơsĕ. Ñu kiăng pơdjai ră sel yơh tơ ƀôn sang. Yua anŭn yơh kơ mơi ră anai mơi lu mơnuih ră anai la lĕ pôl dih, đa pôl anai, đa pô dih, đa pô anai. Anŭn abih bang ană tring ƀôn sang brơi ta lăng. Anăm čŏk jơlan ôh. Mơ̆ng thun blan anai ta khŏm răng. Huĭ ta nao hăng arăng, arăng ƀu thâo mŭt hăng ama Yuan, thâo plah kơđi kơ ta. Ih dŏ kual hơjăn ta thâo plah kơđi. Pơ ih nao mă bruă kiăng plah kơđi hăng Yuan, pơhiam ih dŏ mŭt hăng Yuan, hiư̆m pă lĕ. Đa lĕ hmâo lah, Yuan hải ngoại kơ sa lah ta lah. Ñu hmâo ngă ta ôh, ñu sĕ. Pô phrâo anai ta thâo Yuan hải, anŭn, Bắc. Mơ̆ng đưm đă, ơi yă đưm đă hlâo dih, ih ƀam ñôl dih. Ta hyu thâo Yuan Bắc mơ̆. Ta thâo Yuan Bắc ôh. Yuan Nam hlâo dih. Nguyễn Văn Thiệu hlâo dih, ayŏng ƀôn sang. Thiệu pơdjai ană ƀôn sang Đêga ta pô. Ƀu yơh. Ta thâo ƀuh anŭn. Yua anŭn kơ mơi mơtă mơthưr, ayŏng adơi plơi pla brơi ta pơmĭn. Eo kŏ, eo jŭ, ñu ƀơ̆ng tơkuh sel đôč yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, ta mă bruă ră anai, ta ƀu djơ̆ hil kơ ñu ôh. Yuan, ta ƀu hil kơ ñu, yua kơ ta hil. Ta hil kơ bruă ñu ngă, ñu ƀu djơ̆ anŭn, ñu pơdjai ană ƀôn sang ta anŭn. Anŭn ta hil kơ ñu. Tơdah ñu dŏ hăng ta, ñu brơi dŏ, brơi kơ ñu lŏ gŭ. Pô phŭn lŏn ala. Anai ƀuh ñu mơ̆ng miền Bắc mơ̆ng Hà Nội dih, dŏ hăng ta lĕ sĭ lŏn ta. Čăm ƀing ta prai ta ta ơ mơ̆. Tăp năng mưč mač ta, tăp năng tlĕ mơnơ̆ng mơnuă ta ih ƀuh yơh. Čư̆ čan ta tui hlơi ñu kiăng ngă sĭ, mă sĭ. Ƀu hmâo tia sam ta kơ. Yua anŭn ta ƀu kiăng ôh tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn mơi mơtă mơtăn hăng tơlơi dleh bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng tơlơi video ih ƀuh laih. Ƀing Yuan ñu lĕ prăp met. Hrơi anai jing lơ 28 anai. Pă anih čar tač rơngiao, pơkơdơ̆ng hăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơm rup Hồ Chí Minh anai, rup Nguyễn Phú Trọng anai, rup Phạm Minh Chính anai, rup ông Tô Lâm anai, ñu tơm ƀuh yơh. Ƀơi tlôn anai ƀuh. Bơni ƀôn sang khăp ing sem lăng.